Гьали алайыкъ Пайхаммар алейгьиссалату вассалам вакътисин. Вообще бир зат гелгенчеге де, сиз билесиз, Каъба уьюню ичинде болгъан 360 ханч. Эшитгенсиз, историяда бар халкъ, бирев, никому не секрет деген кюйде. Гьар гюн бир ханчгъа къуллукъ эте болгъан олар. Бир ханчгъа. Тек болса болсун, Пайхаммарны тайпасы, алейгьиссалату вассалам, Пайхаммарны тайпасы, булар ханчгъа къуллукъ этмеген. Булар ханчгъа къуллукъ этмеген. Пайхаммар алейгьиссаламны атасы, дедушкасы, башгъасы, башгъасы, булар эте болгъан къуллукъ Ибрагьим пайхаммардан гелген къуллукъну эте болгъан. Булар гьакъындан бар, эртен ахшам бир тасбигьлер эте болгъан деп, шолай затлар юрюле, олар гьакъындан. Тек мен сизге зат англатма сюемен, шо вакътиде болгъан шулай. Бар халкъны ханчы муна, ана. Муна, муна, муна. Бары да тухумнуки муна, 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 муна. А Пайхаммарны тухумнуки къайда ханчы? Булагъа айта болгъан, историяда гелген. Къарасагъыз, любой, это как небо ясное, орусча айтгъанда. Буланы еси кёкде дей болгъан. Просто шолай гелген. Англаймысыз? Буланы еси гёрюнмейди. Бизинки барыбызныки муна ханч, муна, Каъбаны ичинде 360 бар. Но буланыки кёкде. Просто словесный шолай гелген шо. Буланы еси гёрюнмей, буланыки кёкде. Шо уже затда, Каъбада шо юрюле болгъан, шо Маккада юрюле болгъан шо сёз. Это как просто. Буланыки муна, а буланыки буса кёкде. Шо вакътиги положениеге гёре, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам къырыйында янгы-янгы дин, бир зат да гьали булай терен илмулар да ачылмагъан гьали. Шо вакъти бир адам айтса, мен огъар инанаман десе, гьа, то есть шо Пайхаммарны есине инанасан сен, сен бусурмансан деп юрюлюп гелген о. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам вакътисинде бир бий оьзюню къара башына, бетине ургъан болгъан. Пайхаммаргъа гелген бу гьукмусу. Бу айтгъан: «Сен инанамысан вообще? Ну, бусурманмысан?» — деген. Бу айтгъан: «Бусурманман». «Ну, кимге инанасан?» — дей. Пайхаммар гьали о ханч болгъан буса, айтажакъ эди, о шу 360-ны бирисин муна шугъар деп айтажакъ эди. О не айтгъан о? Шо сен инанагъан Аллагьгъа, то есть, ну, Аллагь деп айтмагъан да, шо сен инанагъан есинге инанаман. То есть кёкдеги шо бархакъ сёйлеген сизин есигиз бар чы. Шогъар инанаман деген. Гьа, значит, бу бусурман бар деп берген. Муну йиберип къой деген. Расулуллагь алейгьиссалату вассалам оьзю бизге динни алып гелген адам. Аллагьу Таала оьрде деп айтып болмай, къардашлар. Биз олай этсек не бола билемиз? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бу ерде айта, Аллагь бир затгъа ошамай дей, амма бу ерде буса оьрде дей. Къайсына инанайыкъ була? Каш бола о. Шону учун бизге Къуран аят айта, муна бар бизге коренной аятлар бар, коренной биз инанма тарыкъ. Къалгъанларына биз бугъар къыйышдырмасакъ, бизин динибиз каш бола просто. Бизин динибиз къара каш бола.